Yayi ntangu ya mvita, ntangu ya mvita, nous sommes en guerre. Nous sommes en guerre, ça fait trois décennies que nous sommes en guerre. Toza na bitumba bambula ebele, bambula 30 tozali na guerre. 30 ans de guerre. Ya solo, bandeko, esengeli na mokolo na lelo, ezali mokolo ya bamama. Esengeli na biso tokanisa bamama na biso oyo baviola, bamama na biso oyo baboma, bamama na biso oyo, bana na biso ya basi oyo baviola bango liboso ya baparents, liboso ya basenga bandeko ya mibali babima na bandeko na bango ya basi, to mwana mobali abima na mama na ye ya mwasi liboso ya famille na ye mobimba. Esengeli na bino bamama bokanisa bango. Esengeli na biso nyonso nde mokolo na lelo nde toza na mawa. Toza na mawa mpo ete ya solo bamama na biso oyo bino boza kosepela, bandeko na bino ya basi na ntango oyo baza na kati na zamba sans liputa. Moyen abima na mboka eza te. Ndeko na yo ya mwasi, ndeko ya mwasi lokola yo, ta sœur à toi, aza en ce moment na kati na zamba, baviole ye, moyen abima eza te. Misusu bakotisi ye banzete. Ah, mama, mokolo nini okanisa bango? Totuna bamama, mokolo nini bino bamama botomboka, bokanisa bandeko na bino ya basi? Po bolobi journée ya bino bamama. Mokolo nini bokanisa que ya solo tomona quelque part image, tomona photo, tomona mwana mwasi moko bakata ye, mwana mwasi moko basala ye boye, baviola ye? Bazoviole bamama mikolo nyonso. Ya solo bamama bakufi ebele. Oyo bautiliza bango comme, boyebi bino moko, bitumba ndenge ezalaka, bautilizaka mingi bamama po te bamonisa bandeko mosusu mpasi oyo batuti bayela biso. To réserver une minute de silence na mémoire ya bamama oyo baboma, na mémoire ya mama Kimpa Mvita Ndona, oyo mama ya liboso baboma na kati na ekolo Congo par les Occidentaux. To réserver une minute de silence en mémoire ya bamama nyonso oyo bazala ba victimes na kati ekolo Congo, na kati na mokili. Bobosani bango. Une minute de silence, s'il vous plaît. Matondo. Ezali lelo la journée de la femme, la journée de femme congolaise violée, oyo bazali dans les oublis. Babwaka bango, basisubanaka pli na bango. Parmi les 18 millions de Congolais tués par les occupants, par les Occidentaux, oyo baza lelo na kati na balilita, na kati na ba fosses communes, il y a eu plusieurs mamans. Bamama baleka mibali na ebele, si je me souviens bien, parce que ba objectif na bango ezalaki koexterminer reproduction, koexterminer, kokata, kostériliser reproduction. Mwasi abota te. Soki tobandi koboma basi, tobandi koboma basi, ekozala na bango bakosuka. C'est ça ce que les Occidentaux ont préféré faire. Et c'est ces mêmes Occidentaux qui nous proposent la journée de la femme. Et cette journée de la femme, qu'est-ce que les Occidentaux qui sont tenus à l'Union européenne? Il y a des mamans, il y a des femmes qui sont à l'Union européenne. Il y a des femmes et des mamans qui dirigent ce monde. Il y a des femmes et des mamans qui sont dans les assemblées, Sénat, tout ça, à l'Occident, qui décident : oui, on va aller chercher les richesses du Congo, on va aller prendre, en sachant bien que là, ils vont partir, ils vont massacrer les femmes comme elles. N'est-ce pas? Oui. Alors, la journée de la femme, chère maman, souvenez-vous de... Chère maman, bandeko na biso ya basi, souvenez-vous de 1152 femmes violées par jour. Je dis bien 1152 femmes violées par jour, qui sont des femmes comme toi, comme vous. Souvenez-vous d'elles. Souvenez-vous d'elles. Alors, mes chers amis, bandeko, est-ce que vous savez qu'il y a plus de 5 millions de femmes et enfants sont déplacés à cause des crimes de barbarie des Occidentaux qui sont aujourd'hui là où ils sont? Bayebi te pourquoi ils ne sont pas dans les camps de réfugiés. Pourquoi ils sont très nombreux dans les camps de réfugiés? Pourquoi ils sont très nombreux dans la forêt quelque part? Ils ont dit : restez là, nous allons construire des pailles pour vous. Ils sont restés, elles sont restées là. Est-ce que vous savez? Oui. Basi wana, bamama wana, oyo sont dans la forêt en ce moment, baza basi lokola yo. En ce moment aussi, esengeli na bango balata mpe liputa lokola yo. Bakende mpe kotongisa liputa lokola yo. Bazala mpe pembeni na papa na mama, papa na bana. Bazala pembeni na mibali na bango comme yo ozo souhaiter, wana esengo. Est-ce que otuna te que lelo, boloba que non, oh non, cette fois-ci, tozotomboka mpo na bandeko na biso ya basi baza na zamba? Voilà, bandeko na biso ya babasi, bamama, balobaka bien que bamama soki batomboki, moto akanga ye aza te. Tolanda exemple moko na bango, bayiba exemple na biso, mama Kimpa Vita Ndona, baloba epa na bango Jeanne d'Arc. Mama basi, mama Mafuta, mama Nzinga, mama ebele babunda. Yo mama olinga liputa. Yo mama olinga kolata, olataka te. Mama mokolo balobi ya yo, mais fallait olakisa mokili mobimba. Bamama toza na, tomona bamama ebele na kati ba presse, na kati na ba YouTube, na kati na ba TikTok. Mama moko a pensé te que non, lelo eza mokolo bandeko na biso basi bakufa ebele. Journée de la femme, to se souvenir na bango, toyebisa mindele que oui, lelo mokolo ya bamama bakufa, bamama na biso, bandeko na biso ya basi, ba viola bango par vous, bolakisa bango misapi. Nani asali? Nani a se mobiliser mpo ete a mobiliser bandeko ne mosusu ya basi mpo ete ba parler sur les femmes oubliées, vos sœurs oubliées, vos mamans oubliées, vos femmes oubliées? Nzambe akumisama. Tondo epai na bino. Tomoni mama Catherine Bilungu aza na biso wana, mama. Tomoni mama na biso Bijou Kizinga, mama. Mama ya solo te ya mokolo na bino. Bamama Kimpa Vita Ndona, bamama nyonso omonaka bango wana, bamama Claver, bamama Dinkela Lemba, bamama mama Anna Lusakweno, bamama Meje, bamama na biso nyonso ya mokolo na bino. Mais ah, bamama, bo rater occasion. On pensait que, et mama Valérie aza na biso, mama Luna, bamama na biso, bamama ya mokolo na bino. Toye tomona bino ebele wana, toye tomona ba like na bino. Ya solo que biso to dédicace mokolo ya lelo na bino, bamama oyo bandeko na bino bakufa, bobosana bango. Voilà, bandeko na bino bakufa, mais bobosana bango. Tozonga en image, parce que tolobaka, tolobi, tolobi, totieli bino ba image oyo esengaka na bino que chacun de vous a pensé encore dans ces histoires oyo toza koloba butu na moyi. Tokei lelo, tokokundola mama oyo lobi tolekisaki ye, pardon. Et lelo toza mpe obligé tolekisa mama wana mpo ete azo mériter deux fois a passer na chaîne na biso, mpo ete message na ye ezalaki ya motuya oyo apesaki na bandeko nyonso oyo bayokaki, ezalaki malamu. Na ndenge mwasi nyonso oyo ayebi ke azali mwasi oyo abotaka, oyo Bible elobi ke ye azali, apesaka vie, donneur ya vie, oyo abimisaka libumu na ye motu mpe akomi, oyo aza na mabele mibale, mois de la femme oyo tokocélébrer yango modèle mosusu. Faut tocélébrer yango na forme nini? Le 8 mars, nalobi le 8 mars oyo, mokili mobimba, Kongo nyonso, mobali nyonso ayebaka ke naluka liputa mpo na mwasi na ngai, naluka mwa Fanta, mwa bière, mwasi na ngai asepela. Mwasi boya. Tokoboya yango. Pourquoi? Parce que tozali na matanga. Nakufi. Mama, 20 millions de peuple congolais bazokufa na Est. Awa ndenge nazosola na yo, naza moto ya Est. Bato baza libanda, des familles, des familles na se balali. Kota na bacamp militaire awa, des familles, des familles ya bamilitaire bakufi. Yebisa nga jour nini tosalaka matanga. Tozali ba-Africains quand même, il faut pas tobrûler ba-étape. Makambo mosusu bozoluka libabe ezowuta wapi, yango wana. Nous sommes des Africains. Le 8 mars ekozala journée oyo biso nyonso bamama RDC tokozala na noir noir. Tokei kolela 20 millions ya peuple congolais oyo bakufi na Est. Bamisusu bakufi na Kwamouth, bamosusu bakufi na Katanga. Totikala jamais koyoka badécréter matanga. Nous sommes des Africains. Donc le 8 mars tokozala nde na matanga noir noir. Et puis matanga yango tokolela yango wapi? Na musée. Musée wapi? Musée national na biso Kakongo. Pourquoi toke kolela yango na musée? Bato 20 millions wana nyonso bakufi mpo na nini? Tokufi mpo na biloko na biso Nzambe apesa biso: or, cuivre, cobalt, cassitérite, coltan. Richesse oyo Nzambe apesa biso na Congo nde ezoboma biso. Alors comme mindele bolingi biloko na biso, comme bato ya libanda bolingi biloko na biso ya Congo, bolingi biso ba Congolais te, tokokende kotonga mémorial. Le même 8 mars. Le 8 mars, tokokende nde kopointer, parce que ce n'est pas nous qui doivent construire ça. Le gouvernement va faire ce travail. Biso bamama tokokende kopointer place, tokobenga gouvernement yaka. Tokopesa mpe na délai oyo faut atongela biso mémorial wana. Bakotiela biso mémorial wana oyo ekozala mémorial tozokanisa ba Mamadou Ndala, ba Mzee Kabila. Bato ebele bakufa mpo na richesse na biso Congo. Tokokanisa bibembe nyonso tobebi, ekweya na Kwamouth. Oyo nyonso ezokufa kaka, bato nyonso bazolukela biso malheur. Tokotia bakombo na bango wana, mais tokotia mpe bapierre. Tokotonga mémorial wana na coltan. Voilà, matondo mama. Matondo mama, ya solo makanisi ya bwanya. Esengeli ke ya solo bamama nyonso, soki bazalaki na makanisi ya bwanya lokola mama oyo. Bomoni kokamwa ya mama oyo azotuna journaliste. Ezali kokamwa ya liseki te, ezali kokamwa ya solo. Mama wana kokamwa akamwe, ah! Ezalaki mpenza amoni yango impossible. Et amoni yango incroyable que journée oyo ya bamama, ye mama mosusu atelema apekisa bamama mosusu balata. Ezali epai na ye impossible. Et c'est ce qui se passe dans plusieurs mitu ya bamama ebele. Mais mama mpe alobi, bokeba, mababe mosusu tolukaka, oyo toyebaka te, mababe mosusu eutaka wana. Na likambo ke tobosana bandeko na biso bakufa, oyo bazalaki mpe na makila lokola yo mama. Ya solo, bamama na biso, losako epai na bino lelo, mokolo na bino. Toluka nanu bamama balobi nini mokolo na lelo. Ya solo, esengeli totala oyo nyonso bamama balobi. Liboso nanu priorité bamama. Bamama bazokanisa nini? Bamama ezali kaka mama yo mokolo te, mais mama ya bana mike mpe bazali. Toluka na bamama oyo baza kolela. Toyoka. Reba ko mfite imyaka 40, nkaba meze nk'umuntu ufite imyaka 100. Ni inzara inshajishije kubaho nabi. Mwitegereza mukareba, mureba ari iki kindi cyaba cyarangize gutya? Nta mwuka mfite muze, nshuti yanjye. Voilà, bamama wana bazali kolela, bazali wana ya solo, bazali kolela nini? Bamama ebele bazali kolela. Tozotiela bino ba image oyo bamama bazali kolela, ebongo tomeka kososola yango. Bamama oyo baza kolela nini? Babanda kolela likambo nini? Po ete solution na bango ezali na maboko ya nani? Bamama oyo balela ebele na kati na ekolo Congo, tomona bango à gauche, bamama baza kolela. Balela likambo nini? Balelaki ya solo bazala na paix. Na paix wana, nzoka te bapapa baboyi, balobi: "Bokozala na paix te, po te bino moko boza koyeba koluka nanu la paix yango te." Voilà, balobaka bien: "Qui cherche la paix prépare la guerre." Alors voilà, bamama, bino bamama nde esengeli na bino ke moko na moko na bino mpe ayeba makambo oyo toza koloba lelo. Vous êtes concernés po ete bobunda bitumba oyo ya bino bamama. Alors, bamama nyonso oyo ya ekolo Congo, nakanisi bamama bomoni baza kolelalela wana, po ete ya solo bayebaki na bango te ke tokokoma na situation tokomi nango lelo. Allez, mama mosusu azolela. Wakati nilikuwa naomba Mungu C'est à propos de notre pays. Juu ya nchi yetu. J'ai vu le drapeau n'avait pas sa couleur habituelle. Asema sikuone drapeau ilikuwa na rangi yayo ya kawaida. Elle avait la couleur rouge. Ilikuwa na rangi ya rouge. Mais quand j'ai demandé à Dieu qu'est-ce que tu veux faire là, Dieu m'a dit, je fais de votre pays un pays magnifique. Asema atafanya nchi yenu kuwa nchi ya kawaida ama ya muhimu. Et Dieu m'a dit que pas le drapeau rouge, les drapeaux vêtus encore de couleur blanche. Asema nikiangalia tena macho nikaona hiyo drapeau ilikuwa rouge na pembeni inakuwa ya blanc. Et on avait déjà inscrit le nom de la paix. Asema wanaandika hiyo jina ya salama. Na wakaniambia, Moi, le Dieu capable, moi, le Dieu de surnaturel, niko Mungu wa vile vitu vinaishi. Tout est. Vita yote. Moi, Mie. Le Dieu capable. Le Dieu capable. J'arrête ça. Ninaisha hiyo. Esprit yote. Ya moyo, ya kifo, ya adhabu. Moi, je détruis. Ninaangusha. Le Dieu capable. Niko Mungu ya uwezo. Il arrête. Ndiyo Mungu. Anabakisha masiku tatu ya kufa. C'est le même Dieu. Ya Mungu ya moya. Le miracle dans ce pays. Atafanya miujiza ndani ya hiyo nchi. Même les gens ne comprennent pas. Lazima hata watu hawataelewa. Et moi, le Dieu capable. Na ndiye Mungu ya uwezo. Et laissez-moi, là, je suis en train de lutter parmi les maladies. Anasema naona katikati ya magonjwa. Et puis, dans l'église, je voyais d'ailleurs ainsi l'église ira loin. Anasema nikiona nchi ya kanisa, kanisa itaenda mbali. Dieu m'avait dit, qu'est-ce que tu veux dire par là? Dieu est en train de prophétiser dans ta vie. Mungu anasema ndio sema nini pale. Dieu me dit que cette église est une église bénie. Anasema kanisa, kanisa barikiwa. Même les gens fous. Anasema hata watu wa magonjwa. Quand ils viendront ici, wakati watakuya hapa, ils auront une bonne mentalité. Ah, je dis, watapata afya njema. Maintenant, les gens qui ont des cancers, Anasema watu wana makanser, quand ils viendront ici, wakati watakuya hapa, ils recevront la guérison. Watapata uponeshaji. Voilà, voilà, bamama, bamama, bamama baza kotia bana bakoma ba pasteur, bamama babanda koteya, bana mike babanda koteya, babanda kobimisa ba prophétie. Est-ce que ba prophétie oyo bamama bino bolakisaka bana balobaka, est-ce que boyebaka ke bocréaka bango quelque chose na mitu na bino? Po balobaka ke bamama, bino bato bosengeli bo éduquer la masse, bo éduquer bana. Ya solo, boza kotia bana makambo mosusu oyo na mitu ya bana ezali te, bo préférer mwana aloba yango po ete bomona sens na yango mosusu. Yango na moni totieli bino image wana mpo lakisa bino ke makambo ebele eza koleka na kati na ekolo Congo. Bana ebele balobaka, bamama ebele balobaka, bayebaka te. Bamama bino, naye mokolo na bino mpe koteya bino. Nakanisi ntango tokola biso, bandi kolobisa biso ke ya solo, soki olingi osala publicité ya malamu, benga bamama. Soki bamama basali publicité ya malamu, l'heure bakobelela, ekozala solo. Ya solo, bamama, toyoka bino na ntango tozalaki bana mike, bamama balingi kopanza sango makasi. Na kwa wana, obi, ozobelisa mwana kituntu. Ah, te koluka te. Kituntu wana, papa wana asalisaka na coin wana. Mama wana na coin wana. Bamama ebele babandi kosala na banani, na banganga, ba féticheurs, ba marabouts, oyo yango osala. Toye komona mpe ba musiciens, ba pasteurs baye, kaka bamama, bino bato boza liboso. Lelo ekomi likambo na bino bamama, oyo ke bamama baza kokufa, oyo baza ko utiliser mpo bakufa, bamama bango moko maloba esili bango na monoko. Po ete batata baza kokende kobunda bitumba, batata baza koyiba mbongo, escroquerie na caisse ya l'État. oyo bazodétruire mboka, bamama bato baza na bango na bandako. Bamama wana bakangi monoko mpo ete ye alingi mbongo. Alingi te bandeko na ye basi bavivre mpe malamu, mpo tata wana azwi mbongo nyonso lokola Kamerhe. Ayibi mbongo nyonso. Et Amida alobi te, mbongo ya biso, les autres n'ont pas besoin, biso toza na yango besoin. Tomoni mosusu wana na nkombo ya Denise Nyakeru, mama mpe kaka. Ye, ezala aza Tutsi Rwandais, baza mama. Alobi te, te, bokende koboma bato, bokende koboma basi, bokende kovioler bango. Malédiction. Tomoni mosusu azalaki wana nkombo ya Olive Lembe. Olive Lembe, de même. Azozwa coop na bamindele, bazokotia baproduit ya mabe mpo edétruire mabele ekolo Kongo. Mama. Bamama baza ebele même na défense. Oyo bamama bazosala mosala mabe mpo ete babebisa ekolo Kongo. Mokolo na bino, tolalelaki mpe bino. Il faut tolobela bino, bozosepela, mais boyebaka mpe ke boza na devoir monene oyo ya koéduquer masse, oyo ya koluka kosisa makambo oyo ezoleka na kati na ekolo Kongo. Soki bana baza kolela, soki bato nyonso bazolela, ezali nde bino bato boza na base mpo ete bokoki kosala quelque chose mpo ete makambo oyo esila na mabele ekolo Kongo. Je crois que bo comprendre bien eloko nini toteyi bino wana na mwa quelques minutes, mpo ete bozali voir, ntango ezali ya bino, journée, mois oyo eza ya bino, et alors, esengeli mpe na bino bamama botelema. Ya solo, tomoni bino bozali kobongisa bilamba, kolata très bien. Tomoni bamaputa, bamama, tomoni mama mosusu wana na kinga aza koleka. C'est la journée de la femme, les femmes, à vous les honneurs. Vous êtes nos mères, nos épouses, aujourd'hui c'est le jour des fleurs. Vous êtes amour, charme et douceur, lumière et sel du foyer. Voilà, voilà la journée de la femme, la journée bamama, ezali na bino bamama, bolakisa mpe exemple ke mbongo wana mpe ekouta epai na bino. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, tokei na kati na mboka Katanga. Na kati na Katanga, eloko nini eza koleka na kati na Katanga? Ya pasi mpe ya mawa. Ntango tobanda biso bandeko ebele, babandi koyeba te ke ya solo Katanga eza na makambo ebele eza kobomba na Katanga, mais Bakatangais bango moko baza na kati bobungi. Bomoni, tozwili bino quand même 20 minutes, mokolo ya bamama, totiki mokolo ya bamama, totala, po toza na biyenga te, toza na matanga, toza na matanga, tozolela bandeko na biso baza kokufa. Bandeko baza kokufa, tobosana bango te, yango tozongeli, totiki 20 minutes, mokolo ya bamama esili, tokoti na sujet du jour, makambo oyo eza koleka na kati na mabele ekolo Kongo. Voilà. Na kati na Katanga, bake kolokota sac, ba sac oyo ezali na plus de 17 corps. Oyo ezali wana, misusu baza na ba placard, misusu bake kobwaka bango na ba terrasse. Ya solo, bandeko, tokokata mwa image, tokolinga te totia mobimba yango mpo na koéviter makambo na YouTube. Voilà, tobandi na image oyo, botala. Oyo baza kobomber wana mpo batia na kati na motuka ya basoda, ezali nde ba corps ya bato wana na kati kuna, na kati ya Katanga na Lubumbashi. Allez, c'est parti. Yesu, bantu bwingi. Voilà, bomoni wana baza kokotisa bibembe na kati wana. Esuki wana te, bola. Okoza komona wana ba terrasse eza ba corps ya bato. Balingi bambala yango na ba sac wana. Ba corps ya bato baza kolokota nuit et jour na kati na Katanga, na kati na Lubumbashi. Voilà, voilà, ça fait très mal ya kotala bandeko na biso na état oyo. Ezali mpasi mingi mpe mawa, baza kolokota mikolo nyonso. Mokolo wana ya lobi balokoti 17 corps oyo baza kolokota na kati na Katanga. Banani baza koboma bato na kati na Katanga, oyo bazobwaka bango na ba terrasse, banani? Mboka eza na bakonzi te, mboka pouvoir eza na balabala, mboka nani azo diriger yango? Moto azo diriger mboka aza te. Voilà la situation oyo eza koleka na kati na Katanga. Lobi balokotaki 17 corps, et mikolo nyonso oyo bapesi biso information ya lobi, bien avant, chaque jour bazolokota bibembe na kati na Katanga. Nani azoboma ba Katangais? Soit bato baza na kati na Katanga bazoboma ba Kasaïens, bazoboma ba Katangais. Nani azoboma bango? Tolingi toyeba. Moto moyen ya kopesa réponse aza te. Voilà l'insécurité na kati na Katanga. Alors bandeko, voilà, ezali mpasi mpe mawa ya komona situation oyo boza bomoni wana. Alors bandeko bana Somo Ekolo Kongo, tokende na kati na Nord-Kivu. Na kati ya Nord-Kivu, bandeko, toyebisaki bino ya solo situation eza koleka kuna na kati ya Nord-Kivu, bandeko na biso ebele baza koyeba yango te. Totiela bino audio moko. Na kati na audio totiela bino, bolanda bien situation oyo ya ba soldats oyo FARDC, Hippolyte, non, Félix Antoine Tshilombo na Gilbert Kabanda, Tutsi rwandais, oyo atindi na kati na ekolo Congo. Makambo nini bazokutana na yango wana, po ete quelque part bazali na ba groupe na bango oyo mpe bazopesa rapport epa bakonzi na bango na Congo. Merci, Son Excellence. Oui, mon capitaine, habari ya saizi? Mzuri, afande. Sasa hali saizi imetulia? Hali sasa inatulia, mais shida moja tuko na hapa ni ya danger. Renfort haiko, ni sie tu tuko wa diversipata, na msaada hakuna. Banakutumia ba bombe, yenye ina tête hakuna. Hatuna 12, banakutumia ule masasi ya PKM, banakupatia tena masasi ndio ya 12, hatujui kama politiki gani. Hapa adui sa kuzingira, hatujui gisi ya kufanya. Na, ongea mu Lingala. Mimi nataka ituma directement. Olobi, situation eza ndenge nini kuna? Situation ezali boye. Awa biso tozali na adui akitaki mpenza ngambo ya Busekera. Ya liboso na biso, donc depuis 15 heures. Ok. Donc, tosengi na ye ti de 17 heures moins, amati biso ngomba. Ok. Mais masasi ezangi biso. Mais toza na chargé opération, Major Med, asengi masasi, masasi sikoyo baye kotinda biso na 12, toza na 12 te. Baye kopesa mortier 60, eza na ba tête te. Oh. Donc, ba au lieu batinda biso masasi ya PKM, batindi biso masasi ya 12. Toyebi te nini ya kosala. Ndenge ya biso toza na kete, soki tokiti awa, c'est-à-dire saki ekozala na wasiwasi. Oui, parce que, aïe, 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 aïe. Bino nde bokangi wana, bokangi côté oyo, botii mur na côté wana. Biso nde totii mur mpenza, lopango na awa Kaumba. Nde esika partenaire ya sikoyo côté ya nini ya Jérusalem. Azolinga akita, akata sikoyo liaison. Ah, soki akiti Jérusalem, akokita direct na Sake. Akokona kokita direct Sake. Bongo biso soki tobimi, bato ya Sake bakotelema lisusu te. Ah, ok, nalingi natinda message oyo na bakonzi. Tinda message wana, bakonzi bakanisa, batalaka nano ndenge ya kopanga. Eza te. Soda moko abanda kobunda pendant 2 semaines, 3 semaines, relève ezalaka te, basoda bayaka kuna. Donc, organisation moko eza te, nini eza te. Bakonzi kuna batala pe te, batala moto aza na posa ya mboka. Ba organiser unité, bapesa ata caporal ya ko commander bien bitumba oyo. Ya solo mpenza, ya solo, ya solo. Sikoyo, bozozwa bilei, bazotindela bino bilei? Banda ntongo awa ti sikoyo bilei, moto olamba madesu eza te, baotinda biso madesu. Mais ba petit kulu kolamba madesu ndenge nini? Monguna, biso toza se ya monguna, monguna aza likolo. Nini, bamolinga wana, ba bombe ekomi kozokisa bana mabe. Mwa eza te. Madesu nde batindeli bino? Madesu. Ah, ok, nalingi, nazotinda, nazosolola na bakonzi sikoyo. En tout cas, moi, j'accueille Son Excellence. Vraiment, bo soutenir biso. Toza na posa ya mboka, tokoteka mboka te. Tolingi to défendre mboka, mais esengi bifa. Pilonnage ezalaka, ntango ozo pilonner, esengeli fatras ezala komata. Oui, oui. Pilonner, batumona monguna, bato baza face monguna, baza ebele te. Wana, ça c'est gaspillage inutile. Gaspillage inutile. Dans les commandements, ça ne se fait pas comme ça. Ntango ba armes lourdes wana bazobeta, bazo tirer ba bombe, force terrestre, il faut avancer. Avancer, mais rien. Donc, biso tofandi awa, oyo biso tokangama prime, tozwaka te eloko moko te. Ntango babandi boye, biso ebandi na biso. Mais bango bakimi, biso bato oyo tozwaka ba prime te, totikala dipasipata, bato ya prime nyonso bafandi kaka nsima wana, donc, moins eza te. Nani, eza na kaka nani, général Kipike nde aza wana? Non, non, toza awa na régiment service epa colonel Kakule nde aza. Nalobi commandant na axe wana, eza général Kipike. Général Kipike. Bon, je pense que c'est lui. Ah. Oui. Ok. En tout cas, ba soutenir biso vraiment, moral eza na ba soldats. Kibirizi esi ekweyi déjà. Oui, moyen eza te. Omoni bakomi kobeta bombe ezokwea te na Nouveau ya Sake, epesi te na bato na Mubambiro. Wana bakonzi napesa rapport. Ok, merci. Bon, mais bozala vigilant, hein? Bozala vigilant na butu oyo. Nde yango nalingi naningisa soki moyen ezali, bayela bino sikoyo matériel nano, matériel nano. Parce que avec sacrifice bozosala, mpe bozanga na matériel. Wana emonisi complicité, bosengi masasi ya TKM, batieli bino ya nani, ya 12. Ya 12, mais toza na 12 te. Monguna azobeta so 12, toza na 12 te. Ba bombe ya rapide ezomonana te, arme d'appui ezomonana te. Bandeko, bolandi audio. Eza ya pasi mpe ya mawa. Bino baoyo babelelaka Fatshi bé, Fatshi bé. Boyoki? Boyoki bandeko? Pays oyo eza en guerre. Bandeko bazobunda, mais les autres à Kinshasa sont en fête. Les autres à Kinshasa baza na fête, mboka na biso eza na guerre. Oyo bazoloba eza comédie te, ke basala théâtre moko boye, bazoloba te, nous sommes en guerre. Et à Kinshasa, vous êtes en fête. Boza koyoka yango. Lobi. Voilà, bandeko, boye, nakani bo comprendre très bien. Batindi minduki, batindi masasi mosusu. Bo comprendre je. Nani azosala yango? Haut commandement militaire. Haut commandement militaire eza na maboko ya Batutsi. Le monsieur qui parle là, baza kobenga soki autorité, soki nani, excellence, ye moko ayebi jeu oyo ezoleka wana. Donc azoseka ye. Cet homme se moque de l'autre qui est sur le champ de bataille. Il se moque de lui. Alobi, zela nazotindela bino biloko. Mais est-ce que papa oyo ayebaki te ke bato wana bazokende na guerre, esengeli na bango te nde basenga? Esengeli ke gouvernement congolais e ravitailler bango nyonso. Alobi te, kuna ndenge nini, zela nazotinda. Ela, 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 ela. Tomona nani makambo wana wapi na mboka nini? Voilà, bandeko, ntango tolobaka, il y a des gens qui passent là pour nous insulter, mais voilà, situation oyo bandeko na biso basili, bazosila kuna. Mais ne vous en faites pas, c'est pas notre problème. Ça, c'est histoire de la FARDC, tout ça, bandeko. Beaucoup, ozomona tata wana, nakanisi azali parmi ba ignorants oyo bazo comprendre nanu te. Oyo basoda wana azali parmi ba ignorants. Basoda oyo mingi basi ba comprenaki ne sont plus, peuvent plus jamais téléphoner aux gens comme ça, na bato kola ba wana. Ako téléphoner te, akosolola na ye te, bazosala masolo na bango. Aujourd'hui, ils sont avec le commando invisible. Baza na les autochtones, l'autodéfense. Baza na bango ensemble. Basoda ebele bakenda, baboya koyoka même kutu mokonzi moko ya FARDC. Baboya koyoka. Parce que bomoni ba bêtises. Ah, ce sont des bêtises. Oyo bandeko baza kokufa, bino bozosala ba blagues. Voilà, c'est à vous de comprendre la situation qui se passe là-bas, na kati na mabele ekolo Congo, na kati na Nord-Kivu. Na kati na Nord-Kivu, alors la situation, c'est quoi? Alors, bandeko ebele bazali koyeba te nini eza koleka kuna na kati na Sud-Kivu. Toyoki bato oyo bazali ba criminels oyo baza na kati na M23, basalaki communiqué, bapanzi communiqué wana. Tout d'abord, botala nanu oyo boza komona wana nani? Willy Ngoma. Willy Ngoma avec cette tenue ya banani, ba GR oyo ya sika. Allez-y comprendre. Tenue oyo basoda, ba garde oyo ya Félix baza na yango. Omoni ndenge atioli Tshilombo, alobi oza zoba. Oyo ezali kolakisa Félix te oyebi eloko te, oza zoba. Insulte oyo, soki omoni Willy Ngoma alati tenue oyo ya bato baza pembeni na ye, nani, oyo moto nani, Tshilombo, balakisi bango que non, bozo contrôler na bino rien. Alors, M23, le mouvement du 23 mars. Nous sommes au mois de mars. La déclaration de cessez-le-feu effectif du 7 mars 2023. Donc, la déclaration d'hier. Qu'est-ce qui s'est passé na kati ya direction ya M23? La direction du M23, en sigle M23, informe la communauté nationale et internationale ce qui suit. Un, conformément aux résultats des consultations entre le M23 et son Excellence Président João Manuel Gonçalves Lourenço, tenues à Luanda, en Angola, et aux décisions prises lors des différents sommets régionaux tenus à Bujumbura, Nairobi, Addis Abeba, toutes destinées à trouver une solution pacifique au conflit en cours dans l'est du pays, de la RDC Congo. Le M23 déclare un cessez-le-feu effectif qui entre en vigueur ce mardi, donc hier, 7 mars 2023, à 12 heures, heure de Bunagana, afin d'ouvrir la voie au dialogue direct entre les gouvernements de Kinshasa. Deux, le M23 saisit cette opportunité pour remercier tous les dirigeants régionaux qui ont fait des efforts pour écouter, comprendre ces problèmes. Et pour leurs efforts incessants afin rétablir la paix et la sécurité dans l'est de la République démocratique du Congo. À ce qui précède, le M23 appelle les autres dirigeants régionaux et en partenariat, oui, et partenaires, pardon, et partenaires internationaux à ne pas mélanger aucun effort pour ménager, pardon, oui, ménager aucun effort pour contribuer aux initiatives en cours visant à restaurer la paix et la stabilité dans l'est de la République démocratique du Congo et dans la région dans son ensemble. Trois, le M23 réitère son engagement à résoudre pacifiquement les conflits en cours dans l'est du pays, mais se réserve également en plein droit de se défendre une fois attaqué par les forces de la coalition du gouvernement de Kinshasa, à savoir la FARDC, FDLR, Nyatura et APCLS, Apareco, AND, Maï-Maï et mercenaires. Le M23 ne ménagera aucun, oui, ne ménagera aucun effort pour protéger les populations civiles et ses biens. Faite à Bunagana le 7 mars 2023 pour le porte-parole, signé Lawrence Kanyuka. Alors, mes chers amis, voilà, naye lisusu po ete to expliquer bino qu'est-ce qui se passe là-dedans. Ces gens, on les a demandé un cessez-le-feu selon leurs engagements bien avant. Et ces mêmes M23 ont dit: niet, il n'y a pas de cessez-le-feu. Il faut aller. Quand Félix abandi kolela lela auprès de cessez-le-feu, tout ça, les M23, bato ba criminels oyo, Bazalaki déterminés d'aller, babandaki kocontinuer. Bazeli mouvement na bango, force ya Batutsi Rwanda, Empire Hima-Tutsi, ekota na kati na ekolo Congo. Ils sont enfoncés, bas'enfonçaki na kokanga ba village nyonso. Qu'est-ce qui ne va pas là-dedans? Dans ce communiqué, je vais vous expliquer mpo na nini babimisi communiqué oyo. La peur a changé de camp. Quand il y a peur, comme on vous dit maintenant, bomoni ba preuve yango, que la peur a changé de camp, bayebi que ils ont affaire avec des commandos. Ils ont affaire avec des commandos autochtones oyo ya Mvuluzi Kimbangu. Baza na frappe ya kosakana te, mes chers amis. Frappe bato bazozwa na terrain, bazoblaguer te. Bango kokosa na ba jeu na bango avec FARDC. FARDC basombaki yango, FARDC eza ya bango, FARDC eza dirigé par bango, mais bamoni que ils s'attendaient pas qu'un jour ba Congolais bakozwa ba commando. À la grande surprise même des partenaires oyo ya occidentaux, bazokamwa. Mais ces gens-là viennent d'où? Est-ce que les Congolais se préparaient? Ils pensaient pas que biso toko se préparer. Ils croyaient même pas que toko se préparer un jour, tozwa basoda na biso, parce que ba réussissaki na plan tout. Ba réussissaki na plan tout, ba neutralisaki, ba faiblissaki notre armée nationale, oyo babengi la FARDC, armée ya Batutsi rwandais. Bafaiblissaki yango, bafaiblir ba institution, badétruire nyonso, politique, la police, l'armée, tout, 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 ba institution, tout par terre. À la grande surprise, il y a des commandos. Alors, ces commandos-là, Félix a perdu le contrôle là-bas. Comment sont au Congo? Ces commandos-là, l'international a perdu le contrôle na bango. Il ne savait pas que les Congolais, un jour, devaient s'organiser comme ça. Matondo Nzambi ya Mpungu Tulendo. Matondo Mvuluzi Kimbangu dia Ntungunwa. Matondo Mama Kimpa Mvita Ndoka. Matondo bankoko na biso. Toyei komona solo que bankoko na biso balingi biso. Nzambe aza na biso. Nzambe atikaka baoyo ya ye te. Omoni likopa ya monene oyo esalamaki na niveau international pour balkaniser le Congo, pour récupérer le Congo. Bomoni ndenge etourné très mal. Etourné très mal. Ils étaient trop sûrs d'eux. Et aujourd'hui, ba s'agenouiller pour demander un cessez-le-feu. Est-ce que nous, Bena Kongo, nous sommes d'accord? Nous, Bena Kongo, nous, Bana Bilaka, nous, les amis oyo ya ba commandos invisibles, sont d'accord? N-O-N, niet, non. Hapana. Bandeko balobi, pas question de cessez-le-feu. La guerre, comme à la guerre, ils vont pas reculer. Là, ils sont déterminés dans leur plan. Mvuluzi alobi, il n'y a pas de recul. Kimbangu ayebisi bango, il n'y a pas de recul. Allez-y, continuez. Et alors, on les a demandé depuis lors de quitter, de rentrer chez eux. Ils ont refusé. Baboyaki na bango. Bamindele baboyaki, ils sont là-dedans. Ba Noirs baboyaki, ils sont là-dedans. Et voilà la force divine. La force ya Nzambe ya Mpungu Tulendo. Qui va les bloquer? Qui va les bloquer? Oyo akobloquer force divine, oyo akobloquer force ya Nzambe, nani? Abotami te, aza te, aza te. Et voilà, la destination, c'est Rwanda, Ouganda. C'est vrai qu'il y aura des pleurs. Oyo bakolela na bango. Ba Occidentaux bakolela. Bakoluka solution sur Félix. Félix, calme tes gens. Félix, ça. Nous ne sommes pas avec Félix. Ces militaires-là, ces commandos invisibles sont avec Mvuluzi Kimbangu. Je vous dis les choses réelles, comme il dit le Mouti. Sont avec Kimbangu. Une fois, je vous montrerai la clé. Qui pensait, qui croyait à ça? Et voilà, je vous dis, ces militaires-là, ces commandos-là sont avec Kimbangu. Ils ne sont pas avec quelqu'un que vous allez corrompre, vous allez lui donner l'argent et il va accepter. Oui, laissez, laissez un peu. Oui, cessez-le-feu. Il n'y a pas de cessez-le-feu. Oui, il n'y a pas de cessez-le-feu. Non. La stratégie, c'est pas vous, ce n'est pas vous. Je ne dois pas m'expliquer auprès de vous parce que nayebi pe te quelle stratégie ils ont mis en place. Mais tu sais que opération sans trace, bayeba te. Oyo boyebaki mwa moke yango wana. Donc, opération sans trace, bayeba te. Okwei na sans trace, bato bakoyeba te. Vous avez compris? Matondo, matondo pour vos likes. Matondo, matondo pour ba like na bino. Vraiment, ya solo bandeko, oyo eza kosalama wana, ezali ya kosakana te na kati na mabele ekolo Kongo, oyo babandi kosakana, bamona on dirait maseki, eza so maseki te. Voilà, la situation continue en RDC Congo, donc la guerre continue en RDC Congo, po ete oyo bano kanisa ke toko s'agenouiller pour commencer à demander comme Félix, omoni Félix jeu na ye, abandi kosenga ba pardon. Ah, non, calmement, calmement, azokosa kutana na ba généraux wana, azobondela bango. Non, on n'a pas besoin de ça, corrompu, traître, collabo, Tshilombo, pauvre Tshilombo. Omoni ndenge osuki, Tshilombo, omoni ndenge osuki, obandi kokanisa que ça va continuer et tu vas réussir, voilà. Aujourd'hui, osuki, mayele na yo nyonso mpe esuki. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, tokei wapi? Tokei, toye kozwa communiqué moko batindeli biso na kati na Kinshasa, balobi bakabili nyonso basangani autour d'une table, ba décider pour annuler les élections de 2023. Hey, hey, hey. Ba élections na bino, hein, les Kabili, c'est à vous. Et Félix Tshilombo, c'est à vous. Nous ne sommes pas là. Nous ne sommes pas là dans vos rêves là des élections. Bana mama, boyebaka ba élections wana, toza kuna te. Le programme de Bana Bilaka, le programme de Bana Bilaka, on n'a pas besoin des élections, on n'a pas besoin de la démocratie. Nous, c'est question d'appliquer l'article 64 de votre charte. C'est là votre piège. Na charte na bino bobengaka constitution, botiaki article moko oyo wana babengi 64. Tokoyela bino mpe kaka na article wana. Tokoyela bino na article wana. Ah, ngai Nzambe na ngai. Donc, mes chers amis, vous avez compris. Donc, arrêtez de rêver. Les gens qui rêvent encore tout autour de Kabila, les gens qui rêvent encore tout autour de Félix Tshilombo pour nous manipuler. Arrêtez, arrêtez de rêver. C'est fini. C'est fini, vos théâtres là. Hollywood na bino esili. Ba théâtre oyo bandi kosala, ba film bandi kosala na kati na Kingakati, c'est fini. Arrêtez de rêver, croyez-moi. Arrêtez de rêver. Cherchez déjà chacun aluka ndenge na kokimela. Soki bozoyoka nga te, bozoyoka maseki. Oyo aza komona yango maseki, ako regretter, akoloba: "Ah, papa ngo alobaki, mais on n'était pas prudent, on ne croyait pas, on pensait, on ne croyait pas." Bokoloba ba termes nyonso ya lopoto na lifalanse oyo bolingi, mais bokomona que ekozala mpo na bino trop tard, parce que boyokaki te, bolandaki te. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, ya solo que ntango tosala bino que la démocratie eza nango ba bêtises moko bayela biso na kati na Afrique, il faut pas croire dans cette histoire-là. Bandeko, bo balinga TikTok te, mais là, je suis allé quand même chercher des images de TikTok. Po ete ya solo mpe balobi kala te TikTok wana eza ko disparaître. Mais totala image moko eleki na kati na Nigeria. Ntango boyebisaka bino que ba élections eza comédie, botala. Pendant les élections, les candidats oyo bazoya, ko bazokende ko voter, botala. Voilà, voilà, voilà. Alors, le gars a se retrouvé liboso ya ba mineurs. A se retrouvé devant les mineurs. Alobi, mais qu'est-ce qui ne va pas? Yo, yo, bo voter na âge nini? Donnez, donnez seulement. Ako voter mpo na yo. Voilà la situation eza ko eleki na kati na Nigeria. Voilà. à l'africaine, voilà, comme ça, à la compromis africaine, il faut donner, donner, on donne et on y va. Allez, bavwa na bino, toza na besoin na yango. Mais quand les Occidentaux voient comme ça, bazoloba nini? Ntango bazomona, esala bango du plaisir, non? Po ete bango balingi soki ba garder bato wana, bakosala plaisir, batiki bakangi miso, lobi babalukeli bango. Voilà la situation oyo eza koleka na kati na mabele ya ekolo ya Afrika. Awa, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, tokei wapi? Tozongi, tokei na kati na mboka oyo ya Afrika, makambo eza koleka kuna, bandeko, ya solo, toyebisaka bino ke makambo ebele elekaka na ba pays africains, toyebisaka bino ke mindele oyo bomonaka, ba Occidentaux, balingaka biso te. Ces Occidentaux baparticipaka na malheur ya ba Africains. Oyo baninga mosusu balobaka ke non, ils sont là pour, ils vont amener quoi? Non, non, l'aide humanitaire. Ils vont nous donner l'aide humanitaire. Pourquoi? Pour vous garder là-dedans, na esclavagisme. Mais un jour, si quelqu'un parmi vous alingi kotelemisa motu amata, balingi ba étouffer ye. Allez, suivez. Avec pour projet la fabrication d'un avion made in Togo, cet ingénieur africain doit être protégé à tout prix par l'État togolais pendant qu'il est encore vivant. Ce génie, avec à son actif plus de 50 incroyables inventions, risque de révolutionner l'industrie africaine s'il obtient du financement. En effet, avec un diplôme d'ingénieur en électromécanique en poche, Édouard Lado voit des opportunités là où d'autres voient l'impossible. Les choses sérieuses débutent officiellement en 2012, lorsqu'il réussit en classe de terminale à mettre au point sa toute première machine baptisée Merlinox, un robot qui permet de piler facilement les noix de palme pour réduire les corvées domestiques des femmes. C'est cette toute première réussite qui l'incitera à faire de sa passion une activité professionnelle. Malgré les difficultés financières rencontrées, Édouard Lado prend goût et enchaîne les inventions. Parmi ses inventions, on peut compter la Haricomax, le Compagnie, la tomatomixée, la presse à canne à sucre, la presse à jus d'ananas, la capsuleuse, le pasteurisateur, la sarcleuse motorisée, le broyeur de coque de coco, le fumoir de poisson, le foyer amélioré qui permet une cuisson rapide et un gain en énergie et bien d'autres inventions. Cette détermination lui vaudra en 2018 le soutien du Fonds d'appui aux initiatives économiques des jeunes pour réaliser son projet de transformation de tomates. En 2019, son pays l'élève au rang du chevalier de l'Ordre national du Mérite, mais sans aucun financement réel pour la mise en place d'une entreprise solide pour la réalisation de ses projets. À son actif aujourd'hui, il compte une cinquantaine de créations. Le jeune entrepreneur togolais fabrique actuellement une machine améliorant la transformation de l'huile de cacao. Dans son atelier, il presse des graines de cacao torréfiées, prend des notes et vérifie le temps mis par les graines pour être transformées. Édouard Lado est actuellement une richesse pour l'industrie agroalimentaire. Mais il ne compte pas s'arrêter qu'à ce secteur, il affirme vouloir se lancer bientôt dans l'électronique avec la mise en place de drones et même d'un avion. Merci de liker et de partager la vidéo. Voilà, mes chers amis, mes chers amis togolais, attention, attention, chers amis togolais. Pourquoi je dis attention, attention, attention ? Parce que vous savez bien que le Togo est entre les mains d'Emmanuel Macron, le Français. Et si les Américains ou les Allemands demandent à Emmanuel Macron, donnez-nous ces gars-là, il va céder. Attention, soyez prudents. N'acceptez pas toute proposition, toute approche. Vous, Togolais, je pense que les Togolais me suivent aussi. Amis Togolais, passez ces messages aux autres Togolais qui sont là-bas, de faire beaucoup d'attention, de dire, écoutez, un jour, ils vont vous proposer. Non, il est génie, cet homme, hein. Il faut l'amener en France pour connaître ses études. On va l'amener en Allemagne ou aux États-Unis d'Amérique, parce que vous venez de suivre, hier, on vous a montré notre génie. Oyo aza porté disparu. Et alors, des cas comme ça, beaucoup, beaucoup des Africains, oyo lelo bazali portés disparus à cause de quoi ? Parce qu'ils ont essayé de fabriquer un produit pharmaceutique et alors portés disparus. Ils ont essayé de fabriquer quelque chose pour l'Afrique, alors effacé et exterminé. Voilà, il est temps pour vous de passer le message aux autres amis. Comme ça, bango que attention, attention, il y a aussi des génies chez nous. Attention, attention, il ne faut pas s'approcher à Tshilombo. Il ne faut jamais s'approcher à Tshilombo. Tango na bino eza koya. Tango na bino ekoya. Bomeka ko s'approcher na bato wana te, wana baza ba marionnettes. Bandeko nyonso ya Afrique mobimba, il est temps que chacun de vous ameka message epasaka que non, pas question de collaborer avec des gens oyo bazali ba ennemis na biso banda mokili ebanda. Voilà, merci bandeko pona bino, pona ko passer message. Alors, nakanisi biloko oyo wana ezali yango te, même au Congo, nakanisi cette histoire tozotiela bino ya Congo, suivez. Venez tous voir à quel point l'Afrique est vachement bénie. Cette découverte faite récemment au Congo risque de changer la vie des Congolais et des Africains. En En effet, il a été découvert par des orpailleurs au Congo, des pierres chargées électriquement, c'est-à-dire des pierres qui se comportent comme des piles, des batteries, bref des générateurs de courant. Nous constatons dans cette vidéo une lampe qui s'allume lorsqu'elle est connectée à la pierre. Depuis l'existence du monde, c'est la première fois de découvrir une pierre possédant cette propriété. Ces différentes pierres ont une très grande valeur à tel point que depuis la mise en ligne de cette vidéo, on constate l'afflux des scientifiques européens au Congo pour mener des recherches sur celles-ci. Pendant ce temps, nos scientifiques africains sont couchés tranquillement dans leur canapé en train d'admirer la vidéo en ligne. Bref, ces pierres pourraient valoir d'énormes fortunes. Imaginez-vous un instant un téléphone ou un ordinateur qui ne se décharge jamais car il est alimenté par cette fameuse pierre. Tout le monde va vouloir acheter ce téléphone, ce qui va obliger toutes les marques d'ordinateurs et de téléphones à utiliser ces pierres à la place des batteries. Si l'on considère que c'est seulement le Congo qui détient ce marché, imaginez-vous le nombre de milliards qu'ils se feront par jour. Les Européens ont déjà compris l'avantage et l'importance de ces pierres et veulent une fois encore tromper les Africains pour pouvoir les exploiter. J'ai récemment vu plusieurs posts sur Internet de la part de France 24 avec des arguments bidons, disant qu'une telle pierre ne peut exister et que les vidéos qui circulent sur celle-ci ont été truquées afin de permettre d'allumer les lampes. Cela m'a juste fait rigoler. J'ai fait cette vidéo spécialement pour leur dire que nous sommes déjà au courant de leur méthode d'embobinage. Nous ne sommes plus des pauvres naïfs qu'ils peuvent blaguer à tout moment. Je profite pour passer un message à toute l'Afrique. Chers dirigeants africains, chers scientifiques, chère population africaine, il y a le miel actuellement au Congo. Réunissons nos forces afin de trouver les moyens pour pouvoir exploiter et utiliser ces pierres précieuses en faveur de l'Afrique. Réunissons-nous vite car les Occidentaux ne dorment pas. Merci. Vous avez bien compris? Boyoki, ça, ce sont des messages plus importants à transférer aux amis. Pour leur dire, ok, attention, attention. Ne pensez pas que tout ce qu'on va vous proposer en mettant babiloko mosusu bomoni, bo garder yango discrètement, bo publier yango lisusu te. Ce n'est pas parce que ce qui est bizarre chez nous en Afrique, surtout au Congo, les gens sont avec leur smartphone en train de chercher quelqu'un qui meurt là, aza kokufa. Bango mpe bakende kosauver mutu, bango baza wana kaka na kozwa ba image. Ayebi te que en sauvant la personne, akobima héros oyo akobénéficier plus que afilmer ye image. Plus que bandeko moko ba conseil. Ndeko wana aza kokufa, ndeko aza attaqué. Tomonaki makambo ya mbwa, mbwa aza koattaquer mwana. Bato ba préférer bakanga ba image, combien basangana ke batika nanu ba smartphone, batika ba vidéo wana, bakende kokanga mbwa wana, elinga koépargner ma mosusu mwana wana. Mais bato, voilà, tokomi na bizaleli moko ya mabe, ya kibondoki, ya kibosorcellerie, ya sorcellerie oyo eza kopousser bato de chercher les images. Et vous allez gagner quoi avec ces images? Rien. TikTok. Nakotia na TikTok, ogagner nini? Zéro. Eloko te. Mais oza kotika ndeko na kufa likolo ofilmer ye. Ndeko wana eza kokufa, yo ozofilmer ye. Est-ce que oza normal? C'est la malédiction. C'est la malédiction, s'il vous plaît. Tomeka koluka koyeba biloko wana nyonso esila, mpo ete bizaleli wana eza bizaleli moko ya mabe oyo ezali kobloquer biso na kati na mitu, parce que mingi na kati na biso mitu baza koyeba te que, voilà, otiki ndeko na yo akufa, yo préféré obanda kofilmer, bopublier, ogagner quoi après? Ogagner eloko moko te, mpo ete image wana ekei nango kaka ndenge wana. Mais soki osauvaki ndeko wana, olingaki kobima héros, que non, c'est grâce à lui, ah, asauvaki ye, ah, akendaki kolongola ye na esika wana, ah, akendaki kobundela ye, ah, amasaki ye, ah, asalaki to asauver ye. Mais tozala bato, tozala banyama te, s'il vous plaît. Voilà, bandeko, tozala bato, tozala banyama te. Wana nde ezali ba conseil toza kopesa butu na moi na bandeko na biso oyo baza kocomprendre nanu te makambo nini oyo ezali koyela biso na kati na mokili ya Congo. Na kati na mokili ya Congo, ya solo, bandeko bana nsomi ekolo Congo mingi baza koyeba te que oyo nyonso toza kobunda butu na moi ezosenga na biso toyeba, tomiyeba tout d'abord. Tozotiela bino foto moko. Foto oyo mbala eleki tobisaki bino que bokeba, bokeba, mindele balingi balancer religion mosusu ya sika. Oyo bamoni que oyo bayaki na yango ya liboso échoué. Balingi balakisa biso soki Nzambe abandi koya na puissance, bakotisa la peur, kokotisa kobanga. Sikoyo balakisa bato mokili mobimba que Nzambe abandi koya na ndenge mosusu. Bakoti, ba Illuminati, basali nyonso, nzoka te bango moko babomi mokili na bango. Voilà ba image oyo bazopublier, bokomona place yango, bokoyeba yango te, mais bakolakisa bino que oui, Voilà, image wana ebimaki wana ezali ya lokuta. Ne suivez pas ça, si toexpliquaki bino mbala elekaki, bokomona yango, bakopublier yango partout, ba genre ba image ya boye, bakosala bino que non, Nzambe aza koya, mokili echanger, bolanda makambo Nzambe, lokuta. Donc, bolongola kobanga wana, kadi bomoni eloko wana, ndeko akomi yango, alobi: partagez cette photo dans des groupes et vous recevrez une bonne nouvelle en semaine. Faites-le avec foi. Donc voilà, l'ignorance. Ayebi na ye te que c'est n'importe quoi. Donc, NASA, ba Américains, bato bazosala yango po ete ba laver ba tête na mitu na bino, ndenge bayelaki bino la religion mbala kala. Donc, bazoya na ba stratégie mosusu ya kocréer ba image wana et ya kopublier yango. Voilà, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, na kati ntango toza kolobela bino, bino moko, biso moko, bana nsomi ekolo Kongo, tozala prudent na yango, tokweya na piège te oyo bato oyo bazocréer biso po ete ba faire endormir biso encore na mikolo ezali koya. Voilà, bamama, batata, bandeko, nakanisi ntango toza koloba, bandeko ebele baza koyeba te, tisi bino que makambo eza kokende ndongo ndongo. Tokende nanu na kati na mboka, tokobelela Ukraine. Ukraine avec les Américains. Le secrétaire d'État américain Antony Blinken a lancé un avertissement à la Chine samedi soir lors d'une réunion avec le haut diplomate chinois Wang Yi. Après avoir évoqué l'affaire du ballon espion, Antony Blinken a exhorté la Chine à cesser d'aider la Russie, économiquement d'abord. En effet, le commerce de la Chine avec la Russie est en croissance et les deux pays ont passé un accord sur l'achat de pétrole russe en dessous du prix plafond imposé. Le secrétaire d'État américain a mis en garde Pékin sur l'aide apportée à Moscou pour contourner les sanctions de l'Occident. Plus grave, l'aide de la Chine à la Russie pourrait être militaire. C'est ce qu'a déclaré Antony Blinken aux médias américains. Les États-Unis affirment que Pékin envisage de fournir des fusils et des armes au Kremlin pour la guerre en Ukraine. Sur la base des informations que nous avons, notre préoccupation actuelle est que la Chine envisage de fournir un soutien létal à la Russie. La vice-présidente Kamala Harris a également abordé le soutien de la Chine à la Russie lors de son discours à Munich. Nous sommes troublés par le fait que Pékin a approfondi ses relations avec Moscou depuis le début de la guerre. À l'avenir, toute mesure prise par la Chine pour fournir un soutien létal à la Russie ne ferait que récompenser l'agression, poursuivre la tuerie et miner davantage un ordre fondé sur des règles. Les mises en garde américaines sur les intentions de la Chine interviennent alors que Pékin a dévoilé un plan de paix pour l'Ukraine. Les objectifs : réfléchir aux efforts à faire pour arrêter les combats et apporter une stabilité durable en Europe. L'Occident reste sceptique quant aux intentions de la Chine, mais Pékin reste le seul acteur extérieur à pouvoir exercer une pression diplomatique sur Vladimir Poutine. Le ministre ukrainien des Affaires étrangères, Dmytro Kuleba, rencontre donc ce dimanche le haut diplomate chinois. Bonsoir, mesdames et messieurs. Voilà, voilà, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, toza korépéter bino ba genre ba image mpo na bino que la peur a changé d'adresse. Peur echanger adresse, adresse ekomi côté mosusu, oyo bazo créer, babosani yango. Omoni l'ignorance. Les gens, je ne sais pas, ce monde-là, toza na bato moko bazo comprendre te. Quand baviolaki ba accord mpo na que bakende koattaquer Ukraine, nakanisi bato nyonso bayebi yango lelo, ba Européens, ba Français, ba Allemands, ba Belges, bato ebele bayebi que qu'est-ce qui s'est passé avec l'OTAN et surtout les Américains. Comment sont-ils arrivés à détruire l'Ukraine? Alors, en détruisant l'Ukraine, bayebi sikoyo que non, plan na bango ezalaki mabe mpo na badétruire Russie. Et alors, plan bango basalaki ebalukeli contre bango, ils s'attendaient pas, il fallait badétruire Russie po ete baaffaiblir Russie, batikala toujours bamaître ya monde. Nzoka te, ebaluki très mal. Bango baaider Ukraine sur quelle base? Baaider Ukraine avec un échec. Baaider Ukraine, bazwi eloko te na Ukraine. Alors, Ukraine par terre aujourd'hui, bamboka nyonso Ukraine eza par terre. Alors, maintenant, batiki nanu, soki tolandi le grand conflit de ce monde, oyo esi ebandi na plusieurs États, oyo ezali beaucoup plus détruit lelo à travers le monde, tokomona à la base eza ba Américains oyo badétruire ba États ebele, ba pays, bamboka ebele na kati na mokili oyo eza par terre aujourd'hui. Totala ba cas ba Syrie, totala ba cas ba Libye, totala ba cas ya Irak, totala ba cas ya ba pays ebele, Afrique kutu, n'en parlons pas. Ba pays africains za par terre aujourd'hui à cause de ces Américains. Et aujourd'hui, baye ko créer conflit na kati na Europe. Conflit yango e détruire mpe kaka bango moko. Et alors, balingi ba créer conflit mosusu. L'histoire avec les Chinois, c'est quoi? L'histoire avec les Chinois, parce que balingi ba créer conflit mosusu, un nouveau conflit na Taïwan. Balingi bakende ko créer conflit mosusu na Taïwan. Voilà, sikoyo babandi ko s'attaquer na Chine, po ete, parce que la Russie, en réalité, en comprenant l'image, parce que nous, nous autres, on suit l'image de près chaque jour, oyo eza koleka na monde. Mais toyebi que la Russie n'a pas besoin d'aide militaire chinois. La Russie n'a pas besoin des armes en Chine. La Russie a tout. Parce que depuis là, nous savons les informations que nous avons, que la Russie banda ebanda kobunda, ebimisa nanu arme moko moderne te. Toutes les armes utilisées aujourd'hui par la Russie, ce sont des armes de l'Union soviétique. Fédération ya Russie nanu utiliser arme moko moderne te, oyo ba fabriquer na 2000, na 1990, ou na 2000, ou na 2010, ou na 2020. Ba utiliser yango te. Donc, ils ont des stocks, des stocks des armes. Ils ont des stocks et des stocks des armes. Ils n'ont pas besoin d'aller. C'est vrai qu'ils travaillent avec les Chinois, parce que les Chinois vont sentir que quelque part, ils sont aussi, ils sont dans cette histoire-là. Bazo prévenir que oui, nous avons affaire avec des Américains. Les Américains, ils cherchent à créer des guerres à gauche, à droite. Et c'est pas pour rien. L'ennemi de ton ennemi, c'est qui? Boyebi. L'ami de ton ennemi, c'est qui? Boyebi. Et alors, c'est pour cela que la Chine utilise cette politique pour essayer de savoir, de faire beaucoup d'attention, de regarder de loin les Américains. Voilà la situation oyo bino esengeli boyeba yango, parce que ezali boza na kati na monde, dans ce monde-là, boyebaka monde ezo tourner ndenge nini. Alors, ces gens que vous pensez aujourd'hui, venez nous aider, aide humanitaire, nous allons vous aider à reconstruire le Congo, à reconstruire les ponts. Mais on se pose des questions, mes chers amis, bana mama, bana sur le Congo. La grande question est la suivante. Partout où ils sont passés, partout où ils ont détruit, partout où ils sont passés, partout où ils ont détruit, aucun pays où les Américains ont aidé ce pays-là à reconstruire. Si vous comprenez, les gars. Esika nyonso baleka, bapanza, baboma, ba détruisa par terre, ba Américains bazonga te po ete bayebisa bango que nous, nous allons vous aider à construire des ponts. Nous allons vous aider à construire des villes. Nous allons vous aider à... Non, baleka, batika yango désordre. Et aujourd'hui, ils vous proposent que nous allons vous aider à construire des ponts, à faire des travaux, à faire ça. Mais ça fait plus de 10 ans qu'ils ont signé un contrat de privilégié entre les États-Unis et le Congo. Oyo Tshilombo avimbisaki matama. Alobaki que oui, partenaire na biso privilégié ye yo, Mike Hammer, ake kopesa ba mine d'or, tout ça. Mosala kaka Mike Hammer apesa, oyo aza kolia butu na moyi, azwi ba mercenaires. Azwi ba mercenaires, atie tout autour ya Félix, bokengelaka ye. C'est fini. Et Félix est obligé de payer 10, 20 fois plus cher. Bandeko, yokaka te, bino vérité. Félix paye ces gardes-là 20 fois plus cher parce que ce sont des gens, des amis de Mike Hammer, l'ambassadeur. Oyo azalaki na kati ya États-Unis, oyo aza kaka na Kinshasa. Ye nde moto atia ba garde de corps wana tout autour ya Félix. Azo payer 20 fois plus cher. Et dans l'entretemps, azo bénéficier de ba mine d'or oyo eza na kati na ekolo Congo, Félix apesa. Et de l'autre côté, Mike Hammer toujours avec l'armée rwandaise passe derrière le dos de Tshilombo. Est-ce que vous comprenez ça? Mike Hammer et les soldats de la FARDC, les généraux, tout ça, oyo baza na commandement, bazotia sikoyo, bazobeta Félix masasi na sima mokongo. Oh, c'est Félix, à moi de te faire comprendre ça. Tu as des services, non? Tu devrais comprendre. Parce que ces gens-là, qu'est-ce qu'il faut? Ils doivent trouver les moyens pour justifier leur présence. Si tu sens pas de menace, utilité na bango eza te. Voilà, on te fait ces jeux-là. Parce que là-dedans, il n'y a rien. Dans ta tête, il n'y a rien. Et tous tes amis là, aux conseillers en sécurité, conseil zéro, chasse tout ce monde. Chasse-les. Bazo servir na rien. Parce que bayi, biloko tozolobela yo oyo, c'est bango bazolobela. Non, attention, ils font le double jeu. L'ONU, MONUSCO, même bango nyonso, oyebi yango, oyebi te. Tshilombo, oyebi, oyebi te. Ba piéger yo, bamemi yo na, comment on appelle ça, fort na la communauté Est Africa. Ba obliger yo que s'associer avec tes agresseurs. Depuis quand? Depuis le monde est monde, depuis quand tu peux s'associer avec les gens qui t'ont menacé, oyo yo quand même avant d'être président, que ce sont ces gens-là qui menacent ton pays. Les agresseurs, ça, ils viennent tous de l'Est, de ces pays-là, de tous ces pays-là. Et toi, tu vas s'associer na kati na bango. Oye kota na kati na nzungu ya bandoki oyo baliaka bato kala. Ba biso liaka, liaka na yo. Notre tour aussi après, hein? Marale, tolia famille na yo. Okosilisa famille. Elobi ekoma que non, tour pe, te, ngambo na biso koboma bato na yo. Ngambo na biso koboma bato, c'est exactement ce que Félix est en train de vivre. Bandeko na ngai, oyo Félix omema bino, bana Katanga, bana Kasaï, bana Bandundu, bana Équateur, bana Bas-Congo, bana Kivu, bana ya Kisangani, bana ba coin nyonso, bana Ituri, partout vous êtes. Attention, nous avons un sérieux problème. Parce que c'est Félix qui est là à la tête de ce pays. Alors c'est lui qui nous crée tous ces problèmes. Et qu'aussi là, le jour où Félix ne sera plus à la tête de ce pays, vous pensez que, ekosila que Félix a la solution? Jamais. Félix ne peut pas avoir la solution. Jamais. Comment solution wapi? Félix n'a pas la solution te, parce qu'il est là-dedans dans ses coups. Il est là-dedans dans ses complots. Depuis son père, Tshisekedi. Pourquoi tine Valentin Mubake na kati na Rwanda? Valentin Mubake nakosala nini? Comment aujourd'hui tous ces Ilunga, Kasongo, Kazadi, tout ça sont des Tutsis et dans le Kasaï? S'il était vraiment Kasaïen, s'il était vraiment Kasaïen depuis l'époque de Kabila, depuis l'époque de Mobutu, Tshisekedi abandi kotinda ba Tutsi rwandais na kati na Kasaï. Ils sont là depuis l'époque de Mobutu. Et ils ont appris le tshiluba. Ils parlent le tshiluba couramment. À cause de qui? Tshisekedi. Etienne Tshisekedi. À cause de lui. Allez-y comprendre. Merci, merci na bino bandeko nyonso bolandaki biso mokolo na lelo. Nzambe apambola moko na moko na kati na bino. Voilà, merci Bobo Bibos. Olobi guerre d'Ukraine, Zaïre. Voilà, oyebi yango très bien. Voilà, merci, merci de la compréhension. Et surtout à tous nos amis, tout le temps, regardez dans les rétroviseurs. Vous allez voir les Congo en miniature quelque part là, c'est la guerre de l'Ukraine. Allez-y comprendre, bokoyeba sort na yango na suka. Matondo, matondo na bino nyonso bolandaki biso mokolo na lelo, Nzambe apambola bino. Topeselaka na biso lobi na mokolo ya jeudi, lobi le 9 mars. Toza na journée de la femme, ba maman, rien n'est encore trop tard. Travaillons, travaillons là-dessus, ba maman, bosala encore ba œuvre. Nous sommes prêts. Soki bosala ba œuvre, bomultiplier ba œuvre, tokopublier yango, tokolobela yango, et tokoféliciter bino. Mama Kimpa Mvita apambola bino. Mama Kimpa Mvita, matondo. Mama na biso, mama Mafuta, matondo. Mama nyonso, ba mama nyonso, ba mama Nzinga, ba mama nyonso, ba mama oyo babunde ekolo Kongo, matondo, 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 matondo. Nzambe azala na bino, ya solo, eza mwana bino, mais bosala ba plus encore. Ingeta, ibobo, ibobo.